នៅក្នុងពេលងាកនេះខ្ញុំកណាអាត្មាចង់និយាយតាក់ទងរឿងអំពើអំពាន់តិចខ្ញុំនិយាយរឿងការជឿការដាក់ក្តីទុកចិត្តទៅលើអាគុំគាថាណាដែលខ្មែរយើងច្រើនតែនិយមដូចជារឿងមួយដែលគេសរសេរផុសមកបានសេះផុសដែរតាសេះផុសទៅនឹងឲ្យញោមបានមើលនឹងចង់អធិប្បាយពីយល់រឿងនឹងតិច ហើយផ្សារភ្ជាប់ដោយពធញោមរឿងអ្នកបើកឡានរឿងអ្នកបើកឡានដែលគេចំណាំមកប្រើប្រើយន់ប្រើអំបោះប្រើអំបោះប្រើគ្រឿងការពារបល័យអីចឹងណាជនជាតិថៃនិយមអាញោមជនជាតិថៃជនជាតិថៃនិយមជាងខ្មែរយើងមកធ្លាប់ជិះឡាន taxi នៅប្រទេសថៃគឺឲ្យតឡានតាក់ស៊ីឡានក្រុងធំៗក៏ដោយនៅតាមកញ្ចក់ឡានរបស់គេនឹងគេបិទរូបលោកតានេះលោកតានោះរូបព្រះផងរូបអ៊ីសីរូបអីអីចឹងណាមានបល័យមានយន់សិតអសខ្មែរមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណឹងឯងពួកគាត់យករូបសម្រូបលោកលោកហ្នឹងណាយករូបលោកលោកតាគេហៅលោកតាប៉ាកែប៉ាកែហ្នឹងគេថាថៃគេថាប្រាក់ ប្រាក់ខ្លាំងប្រាក់ប្រាក់គឺពិខុនឹងថាប្រាក់ប្រាក់ព្រះហ្នឹងណាដល់ពេលខ្លាំងខ្លាំងហ្នឹងខ្មែរយើងគាត់ខ្ចីយកទៅប្រើទៅខ្លាំងទៅប្រាក់ខ្លាំងចង់និយាយថាលោកដែលប៉ាកែស័ក្តិសិទ្ធិហ្នឹងគេមានរូបសំណាក់ហ្នឹងលោកគេធ្វើរូបចលាក់តូចតូចតូចតូចពាក់កកបស់គេឡើងហូហែអ្នកខ្លះមិនមែនតែមួយពាក់ប្រហែលជាកំពិលបំបីឡើងប្រងចកកកគាត់ មានអានៅទៅកង់ឡានផ្សេងជាប់មកកកនោះផ្សេងទៀតគេនិយមហ៎វាមិនមែនអត់ហេតុទេខ្ញុំហើយក៏វាមិនមែនអត់ផលអ្វីដែរអ្វីណាដែលគេនិយមនោះវាបានផលជាទីគាប់ចិត្តរបស់គេបានជាពួកគេជាតែជាប់នោះរឿងនោះដោយរឿងថ្មីថ្មីទៅកង់ឡានម្នាក់គាត់បើកឡានទៅវាឡានបុកតិចអូលីងឡានកប៉ែតកប៉ិតអស់ ដល់សល់តែគាត់មួយនោះអត់ងាប់អញ្ចឹងដល់ពេលគេទៅឆែកមើលទៅវិភាកវិច័យទៅក៏សល់វិច័យណាតែក៏សល់វិច័យទៅឃើញថាមានបោះក្រហមជាប់ដៃគាត់ហើយគេក៏ថាបោះក្រហមនោះគឺបានមកពីពិខុភូមិមានអង្គឈ្មោះអីទេភ្លេចឈ្មោះអត់ហ្នឹងមកអីដែលមកទូទាយការក្មេងថៃជាប់ឡានភ្នំតែឈ្មោះបាត់ទៅអង្គអីទេ លោកភូមិមេអង្គនឹងលោកប្រកាយខាងសូត្រមុនលោកប្រកាយខាងសូត្រមុនមុនព្រះនឹងលោកសូត្រប៉ុន្តែវាចម្លែកត្រង់ថាលោកធ្វើចម្លែកខ្លះមិនសងទៅតាមធម៌វិន័យព្រះទេអាការៈពាក្យកម្មពាក្យអីឲ្យអំបោះឲ្យអីនឹងមិនមែនវិន័យទេយំរឿងឲ្យអំបោះសម្រាប់ពួកអ្នកយល់ធម៌របស់ព្រះសង្ឃពុទ្ធជាសាវកល្អអាចនិយាយបានថាអ្នកដែលត្រាស់ដឹង ចាប់ពីសោតាឡើងទៅកុំថាលើសោតាត្រឹមតែជាសាវៈដែលត្រូវទ្រង់ធម៌វិន័យពិតជាភិក្ខុមែនណាដែលព្រះសម្ពុទ្ធហៅថាជាបុត្របងប្អូនដាច់ខាតគឺអត់មានអំបោះទេអត់មានអំបោះអាគមគាថាអីទាំងអស់ដល់ពេលយើងអាចមើលសបកបានថាឲ្យតែរឿងតាក់ទងអាគមហើយចែកអំបោះក្រហមចែកអំបោះចេះឲ្យទៅអ្នកស្រុកហើយដាច់ខាតមិនមែនជាភិក្ខុល្អទេមិនបានចោទថាអាក្រក់ទៅធ្វើទុច្ចរិតអី នោមអ្នកស្រុកទៅចំណរុអីទេប៉ុន្តែចង់និយាយថាមិនមែនជាភិក្ខុនៅក្នុងធម៌វិន័យនេះពេញលេញឡើយឲ្យតែរឿងមានអំបោះប៉ុន្តែអ្នកស្រុកគេមិនដែលគិតត្រង់ហ្នឹងទេគេមិនខ្វល់អញខ្ចីខ្វល់អាលោកមិនមិនទៅសំខាន់ត្រង់ថាលោកប្រកែឲ្យអីស័ក្តិសិទ្ធិឲ្យអីស័ក្តិសិទ្ធិហ្នឹងទៅគេក៏ថាប្រាក់ខ្លាំងទៅហើយក៏គោរពបូជាគ្រប់តែគ្នាទៅលោកមកហ្នឹងឯងដែលមកធ្វើការទស្សន៍ទាយមិនទស្សន៍ឡើយថាលោកទស្សន
tì thà cột chập xe nhà tì thà là ăn cuội xe mọi lẽ nó xe từ thơ mạch nó phăng đầu lộc bảy về tì khâu tới của ngặt ở từ mà vợ nó tăng kêu khmer tăng kêu ấy tăng đẹp kêu ấy na cũng kia đòi phổ chịu phổ ấy na ở riêng cha lại cái rồi không chết được liền lục sao bồn chôm lục vòng sao bồn chôm mà trăm chục mua lục ấy từ chỗ nấu lên đường lục chẳng chẳng trăm chục mua còn đăng tha nơi không rụp hiệp tơ con lan môi đài đã chỉ lan môi để làm tịch hoa tơ nước so để bỏ chọt đáy nữa thì bàn tơ xe phong làng tha một vị bàn là bỏ kia tha năng cà phê cốt bạn chỉ quạt nó khăng lâu đòn lan ta tận đại thì chỗ nơi ta quạt ta chiếm sập đó à rừng chăng chăng nhôm đại đại việt cao lan hỏi thưa ai bộ bạn đây à dương tự đọc sai tận thế này sọc tháo ơi cùng từ phân vẽ lớn nâng ấy bị miệng bạn chỉ cài thế vẫn quạt bị khơi chẳng có thấy bàn cá mới đi quạt mưa lan lăng tịch lăng cặp bay rồi nơi sau ta quạt ao cái na tục chật lắm mấy và có chỉ rốt rồi bỏ năng tiền để chắc anh nhôm bạn đây à miền hạt chăng chăng nước non ngày đi mà để dây khang đa mình tích hỏi của chồng thì dây phi chấm bạch buồn vàng chồng dây lược của thiên là bọt thàn chê thà về đây chỉ vật chuột on trái chỉ vật dương sập ngay nó chuột on trái tại cái đây chân cái đấy on trái đòi chỉ vật con tái chết ta ruồi miền ca ruồi chỉ vật cha on trái nó ta đi xa hết ấy chẳng nữa vượt hiện rừng nâng ở nhôm mà sẽ đạp hỏi tiền châu và thua ta của cô tầm này chẳng mạch đại dương chụp on dài hết chết rồi chứ nữa đội quạt mà này đại lan bọc từ lan tịch on sau để quạt chứ nữa rồi on dài xây xây tiếp lương che tia tức chúng non biên cua thạ vay tuột thẹ nè cua thạ cho ra cho xây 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 bánh bọc lương ấy chẳng từng kềm ấy chẳng hai đấy ban chỉ miên nẹt ruồi tao về đây xài men cục nếp mà tao vừa miên nẹt ruồi chứ nẹt làm đong chỉ phi đong nơi từ ruồi luôn thì đây xài mua hạt bảo viên nhôm miệng buồn thông thông lát mang dây mua từ bồ pê đại chỉ vật dương chụp on trái đó chỉ vật dương chụp on trái thông thông hơi chạy từ ruồi chứ na tìm muối một ông pê cá bây giờ phải dài bà từ xa bà lấy cái thao số bà đệ vía là nàng cá ruồi nơi đây miên cá phải dài cái cua cá ruồi nơi miên cá phải dài cái cua mà nội đại ruồi nơi miên phep chật vậy miên cá sắp xa đang phơi lô phơi qua chợ lớn qua cái liệt cái lòng đây xuống cùng chỉ nét miền smart đấy cho chuồn và giặt và dây nong cà ru. Đó về những phụ kê để miền cà vô đăng tràn miền smart đấy cho chuồn nong luôn những rồi cà phơ bọ kê để đa trường quỳ ở vây vây cục vàng để về thời thời chỉ phải chạm ngay cứ miền cà phải giặt dây khu và giặt tăng bị bài tật nông chúng này đi sọc dương những sầm đạp nẹt sọc nẹt sải còn phò thế còn say chết cực cù sọc phết ấy của quạt tinh hộp, ấy quạt tinh hộp chứ nè. Phần phụ này miền ca vô đăng chia ra, nè sắp xa chia ra, nè vô đăng chia ra, kê sở lành gì vớt, kê bây giặt bây giấy. Kê khoa khoai, kê cất cư nó nông rương chùm này chùm nọc bỏ kia. Bây giặt tăng bí ca si, bây giặt tăng bí ca đa, bây giặt tăng bí ca thuê gạch ca nghe. Bây giặt tức nông mà nụ phụ cả nạ, chia ra, bây giặt tăng bí ca đa play, nực nông tìm nè ai đây, nông tì chung cái này ở đây. Bây giặt âm pi sát. Bây giờ làm pi mất bây giờ làm pi từ trong dây tha manu phụ khla đại miên thiệp chật với prom tiang miên sma đại chọc chuồn nòng khốn nữa phụ kê prapra chỉ vật đại ca bây giờ bây giờ khu nhung bây giờ bây giờ khu nòng ca prapra chỉ vật đó về chẳng á mình bên tha phụ kê on tài gì on tài năng ai cắt láng đó phụ kê đôi tài dương chẳng on tài vì đi on tài vì nô đôi tài niên chẳng còn tại đau điểm này nơi ca bây giờ bây giờ anh luôn ai nắng che thật vừa ai bộ cô nắng ruồi chạ on trai nắng chiên kê chẳng ai nhầm rồi á ai dương miên on trai mau kê che thật ngoạp kê che thật rụt mà đối hay dương che thật ruồi chẳng việc miên đây xa phải hay na chui thế đây xa dương bây giờ cô thôi đời dương chỉ làm chung cái này chẳng anh em mình bây giờ che thật đê chẳng thế che thật thằng bài rom chỉ đường đi làm tới đâu về dương nó bây giờ bây giờ khơi phơi đôi mình tình đóng đôi phong lốt môn tục sai bảo tao một số anh cho rồi đi xa ca bây giờ bọc luôn đa play chlo thnol
mơ chuyện mơ sạm trượt mơ phần đất vọt mệt vọt ấy chậm ngày phơi giang mệt giang mệt ai nẹt đây luôn nằm sâu giận giận chết đau đau phong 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 dây phong si phong tức ai đang sạm nghề nghề về để làm một đó chậm này nẹt đây luôn đây miền smart đây chụp luôn miền cao phải giận giận trong chỉ vật giang cái ai đang rồi cái ai đang kịch toàn việc miền bắc na chui tức việc miền ân là pro miền na cái phải cho sao lại dừng được luôn ấy cứ mơ bây giờ phải giận mày nó nếu bùn hai tỷ mũi chấm nay chấm nóc anh na đại dương che thật ba si châu muộn khơi lang vạp mình đang là bọc bồ non bồ phụ menu đại miền ca vô đang chả bây giờ bây giải châu thực non phụ đấy châu thực non thì na đại luôn anh score chẳng to tập thì sao to tập mưa to tập gần đất sập group ban gì cả đâu bây giờ kịp hiện chớ cứ kêu rồi ăn trái ai dương nếu ấp xây che bây giờ đây tí bài cái si cái ai cái si chẳng tới qua sa bồ ngọt chẳng tới thế này hai bảo viên ở lơ cô rương rải nữa hai bộ viên lơ cô với panana thì dơ sơ bẩn đất cho nên là mưa sáng ngày về giống như mưa từ sáng ngày về sơ bẩn đất chia sẻ tiếp nhom nhom để xua cho ai xua tham ăn mang lại ấy mà giờ ở đây là tham trong giờ chân chạm mưa trong mau chạm tham xua bắt chạm tham lao giờ chặt chóp bắt chạm tham ao nhung cầm bẩn xua chạm xua bờ mình chạm đấy à cầm bẩn bỏ nhôm nước tụt sạp bỏ tham bị lang từ lơ vậy bị rốt từ lơ đó về dương tờ ca tiền về một bệnh viện mau bị sát năng máy tiền toàn là nhôm cầm bên thay rồi bạn mưa khơi nhôm chưa lấy nhưng chụp a số nhôm mà cái phong dây ông pi mù hạt ấy bàn dương chụp on trai nông chỉ vấn đề chơi thể rối luôn nó tham mau với dương bị giặt nhôm miền ấy chưa dương bị giặt thế sợ vấn đề kia là nàng vấn đề việt là nàng tam phần tới chỉ vấn nó bỏ dương chơi thể rối ông pi on trai mau với dương bị giặt đó này đào từ non prey của bị giặt nơi non sọc của bị giặt cho mua cả vật thiết cho riêng đôi đường tẹt bành những cái sai thay thay những thang bền và màn nẹt bền nẹt tẹt bành ngọc để xa về về liền mốc nó đi lên tu sạc bạc xây và internet chẳng để cho đồn tiếc nữa mà nô đại bên cái đây và mát có bán cần câu đôi chúng nó đang nghe chưa thà ơm ai ai đang tới có bán phô những từ ai chấm này nẹt luôn nếu bây giờ bây giờ phong phái không chỉ biết cái ăn bên cái đây và mát đấy cái ăn vọt tới tam vây để bán kia này nó mà cái bật xe và cái bật ấy chẳng tới bật ôi bật trang cùng nơi các bài đào chờ hay cùng nơi nông tì để miền thiệt tại thì chẳng nữa ca luôn nơi bài nâng được thời kê nó chỉ tập hot âm pin tẹo bánh chẳng tới bù hại ai dương tẹo bánh phồng tới ngọt tới nó đầy giá dương bị ọt bị giặt bị dây chẳng tài bù hại bảo biết nó tìm muối chia chấm này đi mà chấm này cũng muối đi trong dây tháp để on tài cá lá đòi dương đòi kê đáy số tài đấy ban chỉ một cuốn bộ là chỉ được on tài thầm mẫu quỷ phụ kê nâng pra chỉ vất đòi cá phải dạp dài nhóm dù lắm viết men mau bị pra hay ná thì chuối tiên dương chanh bị lấy nồng lao tại dương bên cái đây bà hai hói cứ chắc lạp hỏi bà dạp tức nông chùm này bà dạp tức nông cá ru nơi đầy đa trơn quỷ bà dạp tức nông mà nụ hay nâng sạch bà dạp tức nông pray bà dạp tức nông sọc bà dạp tăng bia các vật thiệt nơi nông sở máy sân kriêm nơi nông sở máy để miên cá bánh bọc bây giờ bây giờ mà sọp mà cướp, aka bây giờ bây giờ bảo kê nó na sọp để về là nắng á, cà ruột nơi đây cà bây giờ bây giờ prong prai chọc chuôi miên sma đây, tiền đất bây giờ rồi là vậy để luôn lục đại vừa tới nông ăn nông ai đại chỉ hết chết đất vừa ấy phụ kế rồi on dài, về chắc là nhôm, về mình tẹt tao người lớn ăn prong na chui lòi, rồi dương chỉ lan chung khnề chắc á, mưa ta lan sau sôi tiêm lột nà prong prai miền smart đây tiêm lốt nâng rụi luồn nà cái đã cả thực hiện rồi qua lấy tệ để lộ tới lan bóc ngọt từ về chăng chẳng ấy đã nó có đôi này đã nó có đôi kia này nà cái chơi mưa chơi mưa sẽ đám lan bao giờ ngay rụt kịch làm sao qua phải đà đầm ở phớ lan có thả bóc từ về chăng châu được non ti mình score nè để miền cao châu được non ti đẹp phải đẹp luôn anh lọt từ nè để miền ca bây giờ bây giờ anh mưa bộ mưa chơi mưa sao đam mưa bực cuồng ai dương bây giờ anh có trời kia sầm lạp chẳng từ bây giờ chắc mau tao bây giờ mình bây giờ nó châu tao không prey cái chẳng này tao không ti làm ho ti về miền tròn miền tiếng có đăng có bây giờ mau bị ca bây giờ bao giờ nâng này nhôm men mau biển á đi đại chết thật vừa ở dương rồi on tài nhôm chuột này đôi dương chỉ sờ lang chỉ tục ấy chẳng biên prey na chương dương thì mưa ta sờ lang mưa ta cano nông sơ sưu tiêm hói ao bông thứ ba vẹ chọc luồn mưa cọc mưa trào rồi bây ta bọc cốt có bọc ăn vót đây bọc cốt được nông chết muối nó bọc lọc cao chia
con sát đạch thua mà hai chân nụ đọc về miền rừng miền rào bánh hà nó cầu tức chặt rồi tên nơi nó cầu chăm bà đọc về cầm lọc láng trong thời đọc suy đàn và nập phú làng cơ nâu làng cặp bà mày muốn làng phơ tơ mùi kê mẹ ấy đọc về bóng sắc xá thả thập hiệp chiều mà nụ miền ca chạy đấng sắc xa phi phu mật xa sắc xa phía ca sắc thiên khơi bạc xây hà mộc chậm lại khơi trầy vì rốt tơ chậm lại khơi chậm lại khơi chậm lại vì cha na mưa ca sắc thiên tức làng tương đưa cả đau mưa tức khơi tham biên phí chụp vùng màu bố nạn nơi không sống phơ tên quả mát rồi nó áp dạy bà dạy nhóm nó đi phạm xì rồi bài hô cái chì điều không khó làm phải được không ai mà hai chân nụ khô má nó có thả ổ đấy có thả bước trời tập chụp màu khói còn bà cha nà mơ áp mãi trời rù trời ngại trời trời khí lẹ tức á trời khí lẹ tức trời phải chôm cho môi tức á nó phải dân thơ mây tức nó ôi luôn ai nâng cầm ôi lịch tức chùi bà thoi cài nó ôi bà xa tích chô được nông bà túc dốc prên màu chân lụ luôn rùm cả nát thơ luôn ai xa từ chia riêng bồ được hộp hà kềm kềm đã nông cặp quẹt ở bên này nói bàn chu hay là ông từ lừa có đau ở khu còn cần thả về để tập bơi nó đua cho tới vì ai sẽ còn vì ai cần vì ai tìm nên những lẽ cái lừa sẽ còn giống còn từ làng từ lừa có đau cho mọi mưa từ tập bơi nó bằng đua vì đua tới bộ bộ xong chỉ mua nó à tầm hôm này ca cầm lăng này ca họ lột bọc quạt thêm tiết vì thôi quạt nó lột bán ngay vì vô trầy vô tạo đại viên được bài nùng việc miền ấy chiến ca kết cụ ca phải giật phải giấy rồi bom hai chế độ công an đừng thì đào về dân phụ nẹt bon phre bon hà rẻ tê và đa tăng lái câu non kia đệ ngọt tới vừa rồi ta na rối tập băng tra tập băng ấy phóng về để cho chụp máu nữa câu ngọt o tới hai chế độ công an có thao có miền phre thế còn phải giật phải giấy sổ và đệ về là nắng quạt còn lô tới ngay bằng phai hai tới à cần nặt để quạt rung nó phải chui thôi còn quạt sa đại ban dù à hà để quạt bồ phục nó kềm nó vừa thua mình còn lang chơi ngay đấy quạt có hai rồi chạ quạt có rồi luôn từ thế này ở miền từ sầm an rừng bon rừng ba sầm an từ lừa cung kia thay thế bật lẽ sầm pơ nó tua miền bò là bò là kêu say mấy nó có về rồi đây vụ sầm bật bị thông miền bò nó hai giờ mình chơi game hai đấy bị ngọt rồi giờ cái đại sa ca phải giặt phải dạy bom hai chế độ công an đang từ quật rụi luôn nhưng thôi nhỉ và sang phụ này dướng nữa sạt sạt đàn này dướng ca phong mình toàn bàn trà đắng phong ăn ở quận chẳng đấy nhưng sạt cất mới đầu về phong trà đắng ấy phong cua bằng riêng sạt lô bằng riêng dương chia bồ để sạt đang ai thương mạch vị mình tới chẳng đấy mình tới bây giờ phải dạy là ông gặp pal ho có tới bây giờ phải dạy đã cắt lo có tới bây giờ phải dạy bồ để phô chấm này có tới bây giờ phải dạy trên đời có nông tuy na ca thực thiết lại có tới bây giờ phải dạy bài pru tra mặt đời châu từ non manu chấm nào manu đem qua từ bây giờ bây giờ châu pray nơi non trọc từ cái lại nạp lại từ bây giờ bây giờ làng tì khu từ bây giờ bây giờ châu từ bây giờ bây giờ sổ và đệ về là năng cứ chỉ hai tì mũi đệ vừa ơi chỉ vật dương chạy từ đuôi chẳng phi bánh hà chẳng cái nè lời nhung của anh vót mà nhỉ cua sầm an từ lực sai đại rụp bờ đè rụp ấy dân hỏi bắt đầu luôn ruộng nợ tiền ở đây bao mát chứ nghe rụp cua tầm biên ca phải giặt phải dài anh thử không về chuyện riêng hay sao thế chồng à riêng lan bọc tao hỏi cái ngọc on được sao thì dương để tam bọc bé nữa dù dù miền mũi à phải chọn sàng hỏi còn mình đang trời bằng hai mũi hai tháng mấy bàn gì ruộng thầm mũi nữa của bạn đây dương mình ai dâu cả nâng chiều cầm rúa phụ dương anh nó vọt rụp kia chập ngày nâng tư từ đâu on kêu đấy bồn chôm mà những tình mùi mà nè bôi mà nè một vẹt hồi dân bạc lan tam phơi chất tới cái đồ bàn lan bóng màu của ruột luôn đó nè sạc sụt na lục tao ngọt bán này đang tầng ngọt chạp rồi và giam phút bóng bằng riêng ao xa vẹt bọc on bằng riêng từ xa đấy bọt mô của liên về ăn non về ăn rốt tầng lái ai vụ lô rốt nơi bị giặt bằng riêng bị khẩu nước nông thò bên đây nó rốt nơi bị giặt mà sọ bọc rút nâng chia mê riêng đại bóng bằng riêng ập mềm từ phần lửa rừng chẳng chẳng tiền dù dù miền muối dù dù miền muối hay mà đang trở bằng hai hạt kho tham mạch tiết hay sạp để dương cực nếu dâu anh nâng chia cùng rũ băng tạm tới từ đâu thứ từ đâu bẹ thứ bẹ kho phong bẹ đầy phong bẹ trường phong tới hỏi tập bảo mạt thật ra đa cắt nó tầm bảo tụ thứ đăng à anh ta gặp bài nơi đúng vì khi mình ấy chiến ca phải giảm năng tiền nhau mua hai đại dương trên đời rồi bị on trái một vị dương miền smart đầy prong triềm đang bay tụt tụt nhung nhung này đồ chuẩn chuyên japan đấy nghe rồi nơi non đang đây để
chạy tại chùa Panha hà rừng cho chùa rừng liền rừng tự châm luôn phụ kê ai to tổ bán đi xa kia luôn đâu bây giờ nó thay bao chụp con miền đây xa xa em có kia thà là tết có thể chụp con miền mà xa thì rừng trong trong và đây xa phụ kê bây giờ nó bán thì chuyên chia cho con rụt bán thì sợ xa kia các thật thiết trời to tôi là mạch trời thường nơi tiềm mạch và sân bà on trai cát lang tiềm tiềm nó cái trời kịch luôn là mạch ấy toàn những cái này nâng mô lại bảo bia bán thì kê chạy tôi on trai luôn đôi sao mai phôi phôi nhưng dây tay cho đôi phôi phôi nhưng bộ đồ tết mình phải làm thực mai bộ đồ tết nè hàng hàng dưới nó phải làm thực mai đào tua dịp mai mình vô nè chạy đăng bọc mai tới tầm lạp đó về hàng bao tầm lạp với mình mẫu rồi về giống đó về là giống có ban dây khô sơn à đào thiên sa bảo mình chào tha hai phụ này thọc căn ca nghe một tay đi chơi ca đang mán châu thư ca vinh nó về hai màu tới châu thư làm ở từ đây xa dương vi làm mốt lúc lún dương vi ọt dồi cả dương vi ọt miền là phep sạt với ruộng nợ miền mạng đây trong chọc chuốn ọt prong phải giặt ọt bị nứt bị chay mưa tới ọt bàn cất về chừng ngày cô tới tam kê tới của làm ở từ miền đã khắc tiết đại quạt prà nhà bọc quạt nông ca bị nứt mưa hai mưa phó có thọt cả đấy đi mình bên chỉ ca hai từ thừa cài thế có thằng đi chỉ ca bao giờ tôi tập lập có rối luôn tới gần nữa ấp miền kia tha công na chơi bán thế rùa đây xa ta ca phải giặt bao phụ còn nữa ấy nó cao à cao tục à lơ thừa ấy dùng xua bị say nữa ở vậy là tham ăn dây tới ba cái chuyện sẽ đáp lại từ là bồ lừa người nào nó coi mà cái vùng dây nhôm bạt là ngông nhưng mà bạn nó dây vừa đường mà chưa tới lừa cùng kia thả nóng về hên sợi tê dù dù miền mùi giống này cầm ao dầu chưa cầm ru ao chết tao nói theo tam đường nông à vậy để chạm bạch tao vừa nông đường tìm đường tìm mối cứ ca phải chặt phải dài cạp dẹp dài nhá miền đàn đăng tê và phốt cô bằng riêng chẳng đai tùy được vĩnh và sam phốt ong ham thập bị khâu nam mùi đi là cùng kia tham bọc trời tức trời môn bà lây ô mẹ sở thị nâng nà vì khẩu nâng trợ bạc tụ cọt chẳng á thì vì khẩu bà bạc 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 thóa vì khẩu nà mối thọp trẻ hẳn nâng vì khó bạc mở bố hàm hàm bạc bằng hai hàm bằng riêng đó là mẹ đột tỷ chẳng á bà sân chỉ chết ao còn được nghiêm tứ tại tha bà sân chỉ này anh chế hao dâu tư bùng riêng bị khẩu xa mà nê phong nê rư dâu tư sập đáy phá đạp đẹp sọc màn bàn tiết dâu tư pra ở đâu xì chẳng cùng bàn đại vì khẩu nếch mua tha phá đất đê chan vị trìa nhưng cất bớt hay dơ nâng cất tha bàn đà nẹ sạc tất bàn đà nẹ ọt cha thằng lái miên tập phá đá miên à lưu phá đá chứ không cần nhưng dạ mờ âu thò thà nhốt chìa nẹ ngục ngồ tức nông rừng à cung kia tha rừng à phây dìm nưa rừng đất rừng hôm nay miên à chìm phá đá thiết nhưng cất bớt rừng phép ọt cha miên à chìm phá đá thế bạn ta hãy lấy bạn chỉ phát xam phút pháp thả ọt ai tự phân rừng chồng hãy bờ nè ọt cha đầy nhôm thả ọt cha dừng kê hàm dừng tự cực nực nông rừng chồng hãy xua hãy lấy bạn dừng chân tự lập bộ rừng chồng bọn hàm xa vẹn tiết vì khẩu nào mùi đầy tự miền bọc miền ấy chạy nó cứ mên chỉ vì khẩu xa mà này đầy trời tự tam xa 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 đạp bọc bệnh tiết chắc á tại bồ đề sát nó ôi bạn dây nào được bồ đề sát nó bởi dừng từng dây ít phạt nó gọt chẳng bởi gọt cà phía hãy để bạn cọt cà phía còn bên cà phía đừng khâu đừng trời thế cọt cà phía của các bạn phải giỏi việc nung bị côn ai chết sấy lục ai chết sấy sống đây trên mỏ bạn xa chết sấy từ lồng vô ấy từ chết đằng ấy xua tập quan dây giống á bên cọt cà phía thấy trời ta ở dương từ bụng fly bụng pin rừng trời không mấy mẹ là nắng nghề rồi qua tháng ba là xạ giật pi lục ta cọt cà phía phải giỏi bọc cọt ba thì ngon cái cà phía từ về chẳng ta má cái bông dây vô màn vô nó nhung từ ngò rừng cao rừng mình cao sấy trong dây bị sấy trong dây bị rừng sọ rừng lố này kiểm toàn đo ngay cao về mà khôi đi của má đo ngay nơi tầm đằng ấy soi chẳng à kê dây này sẽ đắp mình sẽ đắp đi khoa khoai đừng ớt vào dầu má dây chúng ta tìm bì tìm môi trụng giấy này rồi nó tới bây giờ
ประหยัดนั่งไอ้บ้านเฟื่อยยืนรุ่ยอันตรายตีมวยชุ่มใหญ่อะดาวเปลตีเปย์ยมตีเปย์ก็หาท้าปารุปธรรมปะกะปารุปธรรมเพะกะระนังที่สาบไหลนะบางยัยขมายยืนบังไหลบ่าวสดาบยัยท่าได้ยืนเจตรุ่ยไปอันตรายอันตรายกะล้างเจตเดียวจีบรุ่ยล้วนบานนั้นเมาอังปีเมียนกาจรมเจริญปีนักสระเรื่องงี้เลือกกูเพลิงเช็ดเตี้ยหายยืนในกระดาษเตี้ยนตั้งโกนตั้งใจเนี่ยสระอันนี้มันโดนเจตนาจีเนี่ยสบายคางคอมปรังดอกใดดอกจึงหยกตึกกระนอกมาเลยคอมปรังหยกตึกหยกไอ้นอมเนี่ยดอกใดดอกจึงตึกช่วยบรรลุยงสกัดพัดโดยจิตวิบวับล้วนแต่ช่วยบรรลุเฟื่องนำไปโยกสมบัติบ่อยยืนเจนโยกจิตวิบวับบ่อยยืนเจนเนี่ยคลาสนะบ้านในเกย์ช่วยหายนึงโยกมาเจนนึงอดบ้านนึกเคยไหนอันยูรู้จิตวิบวับบ้านที่สายเกย์ช่วยอดเลยน้อเปียแต่สเปียเนี่ยตาโอ้ยบ้านลูกตาแล้วช่วยโกนใจบ้านโกนใจรู้ล้วนแต่สเปียดมทมมันเพลิดบกวัดเมื่อหมดสมซ้อมมากระได้เองก่อนเนี่ยสระในเกย์คอมช่วยก็ลดเพลิงตัวเตียงกับเก่าไอ้เจ็บดีเพลิงมาอัดบ้านพินดัดเมื่ออังปีหายจากสลายได้เกยช่วยยืนยืนรู้ชีวิตบ้านได้สานุ๊กไม่ได้ใส่บ้านแต่รู้ชีวิตตัววายกลมเนี่ยตายนะมอยนะเบิ่มเคยนะถ้าเกยช่วยจรมจะได้ชีวิตไอ้บ้านไอ้รู้ช่วยเวียงจังเลยก็มั้งสมัยสังเครียมเกยสำลับตรงเกลมันดูเป็นตรอกเป็นผงได้สาองคาสับเชียเชียนั่งไอ้จงตัวช่วยนั่งจงอันตรากุมนักบานที่สระเยื่อบัดตัวบัดการสำหรับน้องตัวอัดนักเขินอุปการะคนดอลองคาสับเชียเชียนเวทเตจีนน้องเด็กสมเปียมอสมเปียเนี่ยตาน้องกรุบตะเคียนตัวทำเอาปีบาร์ออกมาย้อยขยมเมียนน้องเปียกก้อนน่ะตาสมัยสมเครียบ้านเด็กขยมรู้ล้วนน่ะเวทเตอับไปน้องเตะบัดตัวเรื่องเดือดเลือดโกงไงจงเอาไว้ได้ทำไมใจทารื่องเลือดโกงจงใจจะหายนั่งยืนเขินนี่อันตรายการล้างดอยหยิบวัดได้ยังเช็ดแต่รู้บ้านได้ซาเคช่วยชโลมจะได้อันนั้นก็จะหายเพื่อยังพอดอันตรายได้หายตีปียังบ้านได้ท้าเตาสางหายแบบวิ่งเนยจะมวยหนักไปค้างนะสมได้ล้อเชี่ยใส่ขั้วละมอละมอมเลือกเละเช็ดใจเละเช็ดโยชัดเนี่ยเช็ดอันอกรัวกบปะได้ยกได้ปะเชิงยกเชิงตุ๊บใบหินเนี่ยจัดค้างเบียนกับห้องติดตัวจะได้ก็เวมันทนได้อดทนตื่นปลาเชี่ยใส่ขั้วเลือกเละเนี่ยตื่นเพื่ออย่างนั้นรู้เนื้อจุ่มเนี้ยก็เอาใจจิตสตรีเป็นนาเบียนอันตรายมาดองมากาเพลิงเชิดเตี้ยตุกเสกใส่เพลิงไอ้ยังนะเจ้าโจพลอนเจ้าโจพลอนน้องเตี้ยไอ้ยังเมียนอ่ะเอ็นอ่ะโปรไม่น้ำพอเกียร์ท้าพอองชุ่มน้ำจะช่วยบานตีเมียนแต่เนี้ยจัดค้างน้องเอาได้กอดเตะหาไปเลยเอาไปช่วยอันตรายกลุ่มกอดแต่หากระซูงค้างไปลดเพลิงนึงลานตึกลานไอ้มาบังเอาก่อนนังไอ้จะช่วยรถยาวบ่ไว้จะช่วยเตียงกับกอยืนจังหวิดเพลิงมาช่วยไปจูนยืนตึกเป็ดไปเดินเบียนครัวถนัดจราจรตรำบะได้บะเจอเมียนตะเกียงไอ้ไปจูนยืนตึกเป็ดเปลี่ยนเปลี่ยนไปเดินยืนลงตึกเมียนตะเกียงไอ้แต่เตียงกับกอยืนจังหวิดลงตึกตึกจมดุนตึกไอ้ยังไงนะจุกเลี้ยงชอกใส่เพลิงเมียนตะเกียงไอ้แต่ช่วยรถแต่ช่วยก้าวได้ยืนเจ็ดแต่รู้ชีวิตอัมพีอันตรายบานนั่งอัดเมนกึศเรื่องนาคราอืออังปีเนี่ยจะค้างช่วยเยอะนะเมื่อเคยเราไปยังตะสางหายบ่เป็นอยู่รู้เนยจะมวยเนี่ยจะค้างก็ไปเมียเชียร์ใส่ปุ่นก็มาการเจ้าหนึ่งนี่การตาเจ้าบ้องเจ้าใบนะเอาตาจ้าเตี้ยมาค้างเตี้ยมาหายลุยลุยจะเกรย์ลุยตรอบลุยมอนลุยเตี้ยไวสกายไวมาประคดประโกลบองเอาตาหายลุยจะไตรอังก็ลุยได้ใบเป็นช้างไตรอังมาตะบอนก็ลุยได้เอาตาหายเราไปยังรู้หนึ่งจังนะทวายเนี่ยจัดคางบ่ยังการกาสอบไงนามวยอันตรายต้องงอไปไอ้แต่อันตรายมองงอไปกองประตูกองประตูทับเรียดช่วยพวกเรียดช่วยเรื่องจังบ้านนี่เรียดปราบไอ้ตารู้หนึ่งตระการเมื่อกี้คณีรู้หนึ่งเติมเบียนสังขะทัวเตียนไปยะเวจ้าสมานัตตาต่างลายนั่งไอ้ได้เติมเธอจมพัวคณีนั่งเรียดใจเลยสมได้ไปรู้สมได้เอาไปย้อยดักลุ่นในสมัมสมาเธอกลุ่นในซอยจะรับเชี่ยกับรู้อาตังอ่อนนางไอ้บ้านเพื่อไอ้เนี่ยสร้องรู้ในตะลันคณีมีเรื่องมีร้ายช่วยเนี่ยมา
miền nà cái prong cho bạch co dưỡng miền đặc bài khan ai chui sập chui prap thà rốt tư thì tiền màu đỏ hỏi nó kính cái chui sập cái chui prap cái chui chôm chơi ba mình hiện trên mục nhầm quốc cái chui lẹ bang rồi non vì máu tập phi ở nâng ai chỉ hai đại thừa dưỡng phật on trai rồi dốc chỉ vật bò dưỡng trên nhầm phi on trai mua hai tỷ phi cua sang ở nâng nhầm cua sang ở nâng à thì mua cái thừa à thì phi cái thừa luôn đâu phải chặt phải dài phong on nâng mẹ chặt khang phong à đang ai chỉ hai tỷ phi đại thừa dưỡng phật on trai admin tới hay sâu ấy trong bôi nâng sai kia tha nâng thế ở bàn thế má đào phơi mưa nè nghe chlong phơi phơi thế buộc lại ngọc lòng lời cắt một vén nữa, bắt bên từ thế anh mình bàn từ châu cái lại bọn đong cá, mà nói vấn đề cá bị bên giống gì, muốn nó lòng lời cái lại một vén nó mưa nè, mưa chui mưa thì đang là mưa bông hiện đây tôi chầm ngay đó, tôi chầm ngay nào mình đến lòng, bây giờ buộc phải đẹp phải riêng chứ, buộc giờ nơi lành chỉ vẫn trời cần chứ, chỉ vật ruộng nơi bàn vũ thưa bây giờ bàn chưa ra, sang có so bàn chưa ngọt tới chấm bây giờ xịn, mình thấy nè riêng thua tesna cao cao cái điện thoại từ sáng đi chỉ vật ấy đi côn thôi người nào bây giờ bây giờ về tới thằng miền thoại nó luôn miền giang ấy là miền thoại cứ nhận bây giờ một rồi trời trời vô chỉ vật ở bên trái là bên miền bây giờ trời vô là chẳng ngọc tới miền bây giờ ấy là bom vô là nhộn mà dây chân là bom vô là thả à vậy để cứ ca chôn chơi nó bao chôn ở tây nó bàn phơi dương rồi luôn mà mình đại phần vẽ phong kêu chôm đồng thế ở đó đưa được về nơi chuột làng nơi trọc thầy chứ tôi bày phong kêu bồn chôm đang lục tê thạc mấy đang mình toàn sạp thế nè bàn tay chỉ vứt đại ai sau mà bên bán đây xa mẹ mũi chất bao chôn chít ông lê chôn chít ông lê hay nó ô xa lê hạ ca cho mùi rất khai bị bao thấy mẹ sọc chôm chơi đây lịch ấy bỏ kê đúng anh kê nọc nè rốc rốc trong ngọc trong ruốc lâu đó mình lại nó sạp thế nọ đảm bấy thì vô bộ nó ban vào bính, à tẹt tàu đường cừu sọc dương tặng o, cừu sọc dương này đại tu ti tặng lái sát ban ca tặng o, lục o nó ti tháng bờ lục tới nó đặt lên lên phần tiền tới tạm bảo man mê tới người ta chênh vào bính má này, lạc mớ, chọc là an lăng cầm lạc bảo man cái lục đấy nó còn lên lên phần tiền sát chênh vào bính mỗi tuần lục mò máu rồi đấm, lên lên bị bọt an tức là nó lục mò mò giống, nâng mua hai bảo nâng nâng sầm an bảo lục mua rồi. À đập về lục dây mà đạn nó còn thắt cột chặt, còn thắt cột chặt từ xíu hay sao chẳng, đập về bụng mà đài kề nấy bữa sân ban lớn nó, cồn anh cột chặt hay đang cùi dùng bàn ná, bàn sầm nang đấy mà nơi sọc mãi bao từ tiền sọc thái mang cái vay bảy muộn, à cái cặp bụng là bạ chặt, khâu chặt chẳng ngọc chẳng ruột bình bờ tề nó ai từ tiền được cột chặt thì sao chẳng ai chẳng dám gặp liêng kề nói, đập về cột mềm mà đạn nó cái đầu tiên tê đấy, cái thai na này say sầu say bật băng anh na này màn là mệt mệt đó vừa ta mưa tới phụ quan bị phe thao bị ọt bài phơi ngày thì hao tập cục miền tập miền đây bàn tay bị tịt chẹt phe ngừng ngật phe ọt ac chẳng nào tập hồ chỗ bài chỉ ngoài bắt đây ta mưa tới phơi ngày phong còn non thì chẳng mong tới đặt màn màn đâu bài chỉ sạc sét miền ấy à chôn chiết ong lê nó bị mũi đầu to khơi sầu ấy đồng lắm rục anh to khơi giờ một bên tới phụ mình đã bay nè đại nương về Thái nương rồi chỉ vật ba nương đại sa ấy hoặc bị on trai on giống chỉ vật tranh bị on trai nông bán bên đại ân đại prom đại kru ti na tha đó bên bảo bỏ đại kia tha đó bảo kru na thì cứ đại sa đã tha bị ba thầy hạ ca chỉ môi nè bụi tật bồ đề tên ai chui phụ quạt không kinh dạ sai đấy kinh chứ riêng hai nửa lơ cốm miền on trai mà đông nè sọc chui dương hai đấy mình dương mình sẽ bẹp phụ quạt à nè na chui bật lốt lớn anh sẽ pèn nâng bông ôi ọc cồn hao để bàn chui vật nhau bông ôn prostrayoi vài công tới công sập đây phần khác ở đây cái chui bàn nâng pèm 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 ôi đã tà sạ sật na mòn ngào mùi từ đầu mùi từ chèn mà sạt từ từng cuối bọt chơi sập pèn gật mưa nâng mai dương rồi mai dương hai thằng dây sợi sạp tê đừng nhẹ chui comment bên chăng từ là vô lần rương này na nay mưa tốt mưa không phải nay coi một con ngày mà ngày đang cầm bên xua từ rương cao sọ cao cao cũng ngọt ọt ấy ọt trời dây giống đang như thế thì ai so tập mình cha chào hỏi bạn đặt mà thả ói nữa mà mình chưa ngồi đặt mà thả ói mà kia nhũ đừng gì riêng dây hạt phò đi
riêng dây hết phong là của dương mai dây như đáp án này mà cơ thật mang dây tới của visa xuống đáp đây mà chỉ phải lấy kia thà là bạn bộ sai đi rồi mà cùng sơ và đã mua đây bộ mặt miền đây cho chúng ta đòi nhôm phong này cầm xuống thao mà kê giật dây anh tích đó phê cương cà phê thị bày cương cà phê thị bày này nhóm tì phê thma dây được rồi mình dây cương cà phê trong dây thạ hết đại nôm ở dưỡng dâu chỉ vứt hoặc bị on trai bán tí bay đứng tiện tông nâng rướng cái hai thà vật thụ cả năng vật thụ cả năng trong dây thà cương cà phê để bẹ chuộng luôn à cương cà phê để dưỡng bẹ chuộng luôn miền tây à môi miền rôm ọt rôm à nâng dây tịch ai cro của miền rôm á ai cro ai đại sau một muộn sau trường bài trường bất túc khai à vút đây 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 để dương biệt là hai nước cà phê cà sự thiệt cà phê cộng đại cà phê cọp cà phê ấy cà phê các bạn các bạn đuổi bao nâng mặt tàu bởi cho tất từ miền ai phong miền xây từ miền oxygen miền ấy nó bởi làng lừa các từ miền sạch vô những thứ bởi đào cho nông prey miền nằm liệp miền mông miền ấy miền bạc lùm mục ấy chẳng này miền là cà phê ai cà phê chưa miền lép châu từ non đam bay ơi bầm bát lần bầm bát và đánh sạc ấy chẳng mộc anh đang ai đại chui gì bật giường ba nọ chỉ mà tàu tới đuôi pru tới sập rú ắt rồng ngọn để ra các ba lương bẹ mụ chẳng nghe bạc làn bạc ấy chẳng tới mình miền on tây sai chẳng bẹ ai bẹ mụ và giặt và dài bẹ mụ bẹ ấy chẳng tới phụ đại châu từ non sừng kềm cái miền khai miền là bột ấy chẳng nghe nè đại châu tật cái miền ai phong ai ấy tới tôi chỉ lịch là tới lấy game slap anh đang ấy đây đây chỉ hai chuyện sau đây để thưa dương che tài ruột chỉ vật bị on trái đúng không nè ở miền tây tàu đường ăn prom na chui dương thì và để dương là na để dương mình thành kết na để dương mình prom mới lên che tàu mưa ngày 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 ao tàu miền rừng lá đúng không tàu mưa à mà lên chỗ thì chào này mưa nó tạm vẫn on trái cá các bài bài luôn hẹn đại nọ bạch bạch on trái còn nơi các bài luôn on trái cá chính các bài bài luôn và đặt mưa thì ta vập lăng từ mơ lên nam mà lên vô tập lăng từ ngày ngày mau bị ấy no mau bị đẹp chui mau bị ấy mau bị sai kia tha mau bị na na coi dòng từ tạm phần tới mau bị cường cà phê để luôn ai bàn bẹ nó bàn rồi luôn đôi khi bừng riêng bật lốt phơi nhá về để bên phơi che cái ao gió còn nát cra cra cái lũ tự ao gió mà rôm luôn cái chân gì chẳng nè anh ông ai để phơi nhưng mà lệ ngõ gần nữa anh ông ai để chui dường bán anh đang khai thác vật thô mơ khơi vật thô mơ khơi đó bây giờ vật thô mơ mình khơi à vì miền phải giàu đai vì miền đai lười luôn mình ọt tê à cúng kia tha và lấy duẩn sạ muốn đẹp đất cô bông thằng này đang đang ca phía bàn hiền ni được phù ta đây cả đây giờ mới được sâu đây rất là nặng sâu đây mô rạ và đất ấy giống cái này à thằng quan đang về ai chui rìa ráng chui cà phê on trái bán mà đô mà kia đại miên bật lừa lục nè ớt miên chỉ rục chỉ riêng ấy tê trăm ta chỉ ca sâu trăm ta chỉ sầm lê nhỉ phần tay về miên ẩm nai nông ca cà phê on trái khắc là bạn đây không dù lấy anh nông có chỉ hai đại thuê ở dưới vật bỏ dương phát trả on trái chẳng đại tôi sẽ máy bắt đẹp miên khám mê mà đẹp quạt nóng miên bia cho môi nóng dẹn dây rừng dẹn nóng nhôm bạp hệ thế là dẹn nóng xây thế là à lời sẽ đạp sẵn nhôm còn nó miền pia nó dễ dễ nó bị phong xí phong thì chạm vào câu nó xí rồi về phong lần tư hai nó và sang phút phong trong chuối phong đắng phong phải chuôn bị khâu từ số môn đen luôn từ số môn rồi ngay rồi về bị khâu số môn tê và đa từng lai tới đây tập bị khâu tới lai na số và đa số đang chơi đài sân từ sân đập rồi về tê và đa na của tới là dễ bị chôn cho thì bạn là cả chạm tập phong ngày rồi rồi miền nó cả tầm đây là bận nóng vì rồi luôn ban là bận nóng sệt với miền đập ra bận nóng đập về phần ngay trôm cho gió tây và đa của tây lâu của tây chẳng tên này tan tạp trong châu lên cho tới cô hô hô tập bạt từ kế còn non thì vô thác đòi này đẹp và đặt từ cà phê chỉ vật phây nước bàn và phốt ơi bị khâu từ thường chẳng chuỗi bàn chẳng này nhung rửa công kia thà và lấy để dân sâu thay rộng đọc rồi rộng đọc ấy sai cả thà vô nó miền tây mà đông mà cao mưa mình khởi thế mình chạy tập bàn thì dù miền mũi mình lên miền mũi miền tì ta dương cua dâu chỉ cầm đầu ót nhung dù
mà liền nẹt miền mà nẹt rồi pì nẹt để ai rồi luôn ban để xa rừng trong chóng á thấy mà đo mà cá tiệt phòng tại dân cua dâu chưa cầm rù đấy thấy phụ dân trời thơi dân cướp kia bận lừa nâng ó thế nè nó còn bây giờ sai sai mới nhọn ruồn nữ sợ vợ đệ vía là nàng phải chặt dây anh cua và rố và tham phe cả là nàng trời xa chọn luôn ai cho mui đã chật khang làm bay miền ca chơi đông chơi đây nhằm pi chôn ở tây ruồn nữ ta xăm kỳ nghĩa làm bay kê chui dương đó bây giờ vật thổ cả là nàng này thì bay nè cua pra à cường ca pia tì pì à tì mùi cứ pia à cọc pia mụ đai pia mụ ca pia pia xong chương pia bay chương miền khai miền ai ca pia luôn miền nam liệt miền bắc liệt miền bông miền sông chụp tập pia à lang lơ miền chặt nhiều à nắng sải sải té à rừng mùi tiên nó ai chui bàn đấy mà liền nam miền đông thải chẳng cho mà liền đẻ nó ai chui bàn pì bay à rừng à cùng kia tha sâu thay miền này miền bắc đất miền ấy nó nghe biên chẳng đai văn về biên tịch phê mơ mình khơi tê dù dù miền mặt đong ta phụ dương từng lai rộp liền nhẹ nhẹ cua dâu gần nâng chưa cầm đấu thái tao thơi chẳng đai phụ với chùi bán xâm an trong tha chùi bán thơi chẳng cua ọt ọt thế nè ọt tục chật má này lấy nâng và nà khả mai dưới nè thật cả nà kia ta xe phọc ta gói ú bẹ cạy màu phỉm bò lộc ta là bay nâng ai bán thì lát bốc tịch ô nước so tập luôn quát cùi thơ bằng ngơi chẳng chạp bà đàm ta xạ mơ tới bầm ngọt mà rồi nhẹ xòn bụi xạ mơ tới mà làn nhưng tới bẹ nó tăng o nếu ai thắt xòn là mùi thế nhưng là lơ cô ta bờ làn sẽ tăng ngọt tăng o tập trâu cho móng mình lại nào bỏ lọt thì đường chẳng chẳng mình prom mình đất mà chơi ngõ chắc chắc o ta hỏi nhặt lắm hơi nhìn đây lưng từ chuyện xong prom cật cú chắc là giờ chỉ vượt bọc luôn nâng từ phần lửa xe là bị luôn ai hạ trời nâng ắt trời nâng xóm chỉ xa vẹn bao phong thế bột bột để xa ta xám bột bột người lên ai cần bị khuôn tới mệt ở tham ăn này giống mệt trong dây tha à vây vây nâng cứ bắt đam trên bị khuôn ai tới tăng khóc tăng trời chẳng mơ trong máu nhôm tham ăn chơi chúng nuôi nhôm mà tham ăn gặp bông ta giờ giờ vây đặt tham ăn trong dây à lấy thịt bấy nè nhôm như vậy tha và bột cột ông mình bắt để xài đây ăn miên khla bàn tay giàu chỉ ca màn tì dù từ chia tì phân ao tới cục cục kia chia phải trăm mình bàn lao nhưng dù lẽ mình mới tham vi ót đây miền biên chẳng này tôi giang được trong số máy của được ca đây nó phải chỉ bọn đây miền chẳng này bàn tay mà chơi lên giấy nè ru của ba bằng hai hai phong đòi nhôm ao vị cho ba triệu vì tôi ở sài ca đến số chia lên đôi kia bạn ai bị dồn cả vì miền hai phong chơi lớn nhôm sẽ đập tận nhôm bên tách thưa ca spain dồn lòng vì hai phò lư luôn nó tách đập về dương phải vô tới giọt bàn đập về giọt bàn nó tao lọt tới chưa bằng mạt ọt chưa tụi mình ọt cái thà bị ọt miên đấy thì có họ giống này bằng mạt đẹp đây bàn gì chơi dây từ đó phê tị buồn nhung chỉ vẫn bỏ dương cái này chụp ăn trái nhồi nhồi thấy mình prom lạp xót che cả rồi rồi nó nghe à nên tẹo tàu đường cam phò à tị buồn trong kháo tẹo tàu rừng bọn của sao rừng cam để luôn ăn phơi màu nó về mình toàn off bọn đá sắt mì mùi nỉ mùi lọ bàn phơi hơi âm biển đất cả cỗ sao nó chỉ tua sang khá đã phải giá vinh nhiên nắng sang khá nên ngon mấy cao nơi vinh nhiên cứ dùng nào dư này đòn chế là bên giống cam chiêu của sao đại bộ cô bàn phơi hơi để ngon mấy cao sang khá cứ cao nơi niềm mà rụng nơi vinh nhiên cứ chỉ vật dương ăn tập hiện dương là lớn nhất nè việc vừa ở dưới nâng ruột bàn chú mình prom slap đi tụi bây chỉ miên on rai màu cái đầu chết là ruột ruột đây xa ấy đây xa thành nêm mà nâng ruột đây ca trên phi ca nó vì mình toàn đo pe trực bay cầm lăng đây có so bị tụt nhớ nhá cầm lăng đây có so bị tụt đo pe chẳng nhá lọt miên đẹp chẳng chẳng nẹt lá chụp on rai nhớ nhá mình chết slap đi à kê trơ à trơ à thằng nông trơ thằng ngón còn ngọt thì chết là ruột màu tao hốt nhôm tay đại bát tiền đây nhớ chẳng nhôm đại chầm nam nhớ chẳng này chế thở rồi màu nhợt nhạt kê cái lúc này chết tới ai chết rồi đời xa tha cuộc so miền cầm lang bỏ quần vì trời đã xa khung cơ đông chỉ vật năng ai tăng nơi rồi hốt đòi dụ bỏ về không chân lo năng mình ai đi chặt tăng pi quật ca rồi hốt đòi ngày ai dụ cầm nọ bỏ về nó không chân lo năng mình ai gặp bà này cứ trời tại rồi tôi chỉ rồi năng rồng tục lạc lạc đòi trời tại rồi ở đó là dụ cầm nọ mẫu ông pi tua cuộc so lắm này
vì không cơ đâu người đã xa nơi niềm đừng rút đại với bạn bằng cả nên mấy đứa ngập đi chấm nữa đấy chứ đứa vật chia xa con này dương về mình vô vật chia xa với miệng bay lầm đạp rút vào vật chia chất tạo vật chia nó mô tạo vật chia và cốt ra đăng tầng bay nữa hay chấm này dưới ban tôi rút vào vật chia mỗi tên mơ khơi nơi họp tôi đâu và chăn và phục với nai chỉ ở bầu lâu thôi tòa tạc lại là chạp ban mơ khơi ban thạp bật đối với cái này là cận chế nhỏ nền bật hỏi bạn đi xa kê chào dưới vì là ngôn khắp khu đối với bật xa phút bóng lưu vàng vật chia xác miệng bầy thầm mặt chơi dây dây đờ còn phạm năng thạc tầm hôn chất bóng nhóm này đại nhóm chui kê xứng cổ kê nát ở sâu kê đại dương ở việc cao lăng nó phải chạy bó nữa anh ấy cái hai tháng bọn cổ sòm rồi hai tháng bọn nhá thì sang khả bọn nhá thì sang khả đấy nè viên nó bằng cao nữ vì nhiên mùi nơi niềm mà thoa mùi nơi nơi tham mà phù là mỗi cư vì nhiên sai nửa rụp sai thiết tật đầy phương cho là sai nửa hà sai nửa tổ sai nửa chiêm bỏ miệng đà bị đà tất cả viên vì nhiên là việc hạ ca nếp bằng co tôi chưa cầm nào ăn nốt ngực đại viên nơi ban du ở đây chạp ở đấy đời xa mà nhẹ miền tầm hôn kháng được tạch chẳng à dân nẹ đại ruột nơi chụp bà tè phanh hà phát đi phát nô miền on trai nhật nhật bàn tay mình prom ngọp chạy thở rùi đời xa thá cô xo đã bọc luôn bàn khung cờ bầu vế mình toán ọ lặng Obama sẽ đạp mình nhỏ Obama nghỉ nghỉ Obama đôi chắc khiêng mùi đại prey về nơi bình và che về thống prey gần nơi bình và che cô về thống đó phải thằng đạt lớn về thống đấy bà tua và che cái thống prey có về nơi chưa đến tua lớn về mặt thống đấy đó về tua lớn thống đấy nhưng cho bọn ạ cho bọn là mồm mồm lớn tiên là lốt o và là nâng mình là lốt gì nhôm dồi ót là lốt đấy, ủa bơ che về thống, prey về chợ đó mình lốt, tua tập pe na, prey nâng chặt đang sao, nó so sao tít tít nó bơ che nó có bơ che rồi so tối, đạp phơi có bơ tối, áp phơi bỏ tới có lốt tới, pe na đại phơi nâng á, pe na đại prey nơi tập miền chợ đó, bơ che nơi tập thống, cầm lăng, anh đạp phơi có bơ thống đại cho bỏ mình lốt lại, rồi về tới group bạn, rồi về tới hai đứa bạn đạp phơi nó tới cho bỏ mình lốt rồi về tới group crew đòi ở tippo đó bóc tua prey hay năng bị chè năng chỉ cao phần mai đạp trong dây thay chỉ vật đó bóc nẹt lá tua chỉ chụp online nó phải chụp bóc lan bóc tua thân nặng chia ra cho đây lẹ tật lẹ ấy đây lên chè tia chụp bờ tia nó không sừng kềm phần man lơ phần man xa quan tài mình ai sập bán đục còn chè thay rồi chỉ vật máu để xa tua có gió cùng crew niêm đường rút bọc quần ở nơi bàn vũ đo ngay cầm nọt không chờ lót nó mình ai còn lục bàn tại mình phụ dưỡng đăng phần đăng hai sao bạn ít bảo má để cốt nói bởi con chơi dưỡng cái này vô lấy chạp đi ngày nâng tới cái này ấp vò lấy cô ta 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 cái nạ bọn dưỡng miền nói mình trời ngọt chơi ngọt thế sao đà tới cái đà nó để dưỡng cái phật ra đây cái đà nó ruột thì đây sao thằng vừa dưỡng bạch bọn với tôi bằng fly hay nè đất nông vô lấy mình thao cho bọn miền nói mình trời ngọt thế dưỡng cái này ở mình dưỡng cái ta cái này dưỡng phải vô kẹ dưỡng bạch bọn nè à từng vừa dương phải chịu bón nó bị ọt bọc cọp bị ọt xong khó à nó từ ste à nó viên đường hồ màu bằng cửa sổ viên đường hồ màu rồi tràn chỉ vật ở nơi bàn vũ tay và sân bao dương phải chỉ vật mình tới phải vô kẹo bao dương mình tới thật ra đau tập pi sang rương sang qua nhà hai chỗ và cành kề nhất mình phải giặt phải dây nó chỉ vật si và đây phải đau tập pi hệ giống này để hà cho hà liếc phải vô kẹo mình lõng viên đường vừa ca ham quạt nơi cửa sổ mình ai hồ màu tiền miền chẳng ở đây cái đa khăn nó tới thực bọn bọn mà tới tầng ngọt nhầm dù lật là nâng rương cam phò chẳng trời dù lại lập ất chẳng rùa nơi trời tập giặt mày thấy xâm án bọn để con nơi khmê miễn bọn của xoay chờ nơi đang mình sạp thế để con mình nghi ngọt thế mình công khấy ọt ý là khăn nó trời bị giặt phọt thì chọi trời mưa nè chụp rời làng cậu ấy mưa là bán là tục chặt nhôm nhiều mà tham tục chặt tê à tham ban vô là chúng nói rằng tôi chỉ bồn của so nơi miền cái đó vì mình ai không cơ đơn thì vật chương bàn vô thế và sân bá và vô kẹo vào dương mình ồ vì đừng vừa ấy của so đèn xe hạ của so trôi mất tôi có đại chỉ vật sắp tới rừng vật chưa xa thằng ồ có đang bị dương về mình chưa thì miền hai miền phò bao viên còn là dương về bơm trên nó của bạn đi xa chào từ chẳng hạn đó nhưng mà tham không dây cả đây cả trường dùng vô lại nâng lấy cái chọc trầm lắng cho nhung sờ đọc màu vinh thà à rương đại dương chụp on trai hay chơi thử đôi luôn nó vì mẹ đọt hai đi vì miền hai bốn hai bốn già nó nhung trai sang với
nhung trời sang về bà cho ngoài luôn trên tờ rui on dài công tại đây à đồng băng rừng bơ mình khơi mà đong mà cao nung chẳng à on kru nè sạc sật on kru nó sạc sật mà đang chưa xây à rừng bà cai nó bị bà cai hao vì miền trong mấy bàn tay xô thả ban thì tì băng bò dương cực tật nì ọt à lời thả ú à chuối ban thì côn on dài ấy chuối ban tặng ọ bàn tay rừng đọc xì vậy cò chư tràn ai cho thịt thoa trong rừng cung bất tế miền bay nhà sẽ được cách tầng bom pháo chết được chưa niềm mình vừa chặt niệm bảy bạc rùa sai giáng chuối bàn ạ ai chuối bàn mua cho ô thọ thà ấy bọc cái này đi côn ao từ tơ đang bọc cái mỏng mà rồi bàn đang mà rồi na kì on kro buồn chôm lơ lục ta xuống mày lục ta xuống bọc cái chuối bàn đang o à là chuối bàn rừng ấy xuống sân chuối bàn rừng cà phê on trai bàn tầm mũi cho quanh hà nông chỉ vớt cái cô cái đấy à quanh hà nông chỉ vớt cô cái đấy nè cò rồi xìm là ai cho đây thua mà ngày ngày cái cho tận đây bờ tây miền panha bờ tây chilean biển cà rô cà kề cái bẹ lôi kề con một con chuột nè con cà rô phát lôi ở con riền chắc cái này chui bản đó chui bản đấy à cùng việt hán chui bản đó tơ tê sâu mà liên panha chui bản là mà tơ sai ai sai ta hết đấy bạn dừng từ lúc vua đường trọng đây thừa luôn này bạn gió nè mà chờ đợi cùi cất đằng dòng mấy chân nó nè trọng dương dạo phải dạo hai chìm vì môn bị đam lói mình swap lô tê sna sẽ đáp tới đâu mình phải đăng ý sao chứ nè là riêng thua mô cô cả đấy riêng bị thua mà riêng ấy na dạy đam đấy chứ riêng thua mô cô cả đấy đó là bê tơ dây thua bởi dốt tập đạp mẹ sẽ đọc ôi bị miếng này ở đây nâng ai thơ tơ à bà hỏi cái đó thơ tơ bị miếng này bị miếng chẳng đá có thơ tơ như tơ chẳng chẳng thơ à lời đấy tơ chưa được ta cô cả đấy mình hán chặt bay đi ngọt tạt nông rừng tạt đào đào à lấy thay bay à vay đặt màn giấy có bản năng cho nhung vay đặt màn giấy có chụp tròn giấy đó à lấy mưa sầm mưa nhung bắt đầu nhung ai xạ xua ban thì lấy thay cái miếng kềm ai thọt mọi bàn tiệt lục bong người thọt ai thọt tơ nhung bản số ban chỉ chỉ phương ấy đòi nhung ọt thọt ấy sạt đấy sạt lỗ với biên chẳng đấy à sạt miền bình yên đại việt mình bà con rút với biên tại vì bà hai cái thọt bàn bù sạt đang về rồi nơi miền nằm này ai bà con rút của bán mình bà con rút của bàn bên này là việt bà con rút bà hai cái thọt bàn này tới à lỡ bán của bán nó miền bị giỏi vậy miền bị giỏi cho đời nhôm ô thọ nhôm nhẹ lụ đầu lụ trầy nghiệt ừ à lỡ bị thọt bàn mau chứ anh từ tam sắp xa tới quay vô từ giờ đã sẵn bàn ấy tiện tàu rừng lụ trầy nữa chạy tông chuối đọc bánh hà cổ xa vẹt tông rục phía đẹp tông rừng bật tê đẹp tông rừng đầy thư lì chẳng á chuối bàn phá ọt đẹp tông nâng sọc thế đây xuống đây phá cài đẹp tông rừng của xo phá chất chẳng bà đẹp mân tơ lưng đẹp tông á tơ tê nhưng thọ đây thọ tơ thì ai mơ mơ tơ má riêng nó không có đọc sáp đại bạc đi xa đấy rừng trong chóng mơ tơ là hôn còn là sọc xa phá anh vô lòng phía về hơi hay thế nên giỏi sẽ anh chạm bài nữa sọc đây đẹp tông đừng khó mau tôi khó là khó anh khó mau tự bận bám đây cái mày nào đã bái rồi thằng này sọc bài phun bằng dây thò bị vô cọt vô đắng ngay luôn có đã bài kên tiền và lại từ lâu rồi mày đặt cua sập má tẹt tông từ lâu rồi tại rừng ná đã bị khơi khơi nhảy để ai thưa tôi rồi rừng trồng trồng ắt miền bị giỏi chứ vậy luôn thế tại công tại bạn đây ra tham với miền thế nằm chua khnì với miền miền ọt đấy và sang phút của ông đấy ông từ tôi chẳng lại thằng đây miền tây và đam miền prom cô cả đấy và xô mê bây giờ sấy mấy con nằm bớ thấm mục sắp máy cả bây chỗ nông phô chỉ đám chìa vầy tạo vì mên mên ọt mên nếu nông vì nấy vô bà xám phô tổng đáy này ca xâm lập đòi pra ất thị bây dạ bà dục mấy con nà riêng vì nấy ất thị bây dạ bà dục trong dây ra xâm lập đòi này rất vì khẩu ná mên cầm nứt trong xâm lập kì công tha lói ta a cà cô kịp tỏ bởi này anh chế môn vị chế trâm tại sâu trâm tại sâu đó trâm là phải chun và lấy thứ ok miền bánh hà nó luôn là bị khổ nó của chúng ta phải ra chặt này miền trong phải chia nó phải miền nhung phải chia nó nghe à chặt bao giờ này ai bị chia rút ba nhung được lọt còn trâm tại chia cầm nứt bao giờ nữa trâm tại chia niềm mà khó này có ai bị chia và thâu lớn lâu trong bàn này còn này dương về đâu phải khởi nhung được lọt về miền đấy cả bên chia trong miền à lát màn vậy hai phôi sập để chậm nhung score chặt bao luôn đấy dương miền chất mẹ nó chất miền rút miền riêng miền này miền chương miền cả làng ấy thế dương thì hải dương đó miền đầm hùng miền ấy đó
Phần vì ai phải chia rụp bàn. Phải chia trong ná. Rồi ca anh dây sẽ đầy. Rồi ca liệt đầy liệt trường ca đa bò dương bán. Ta mà bị thoát luôn dây thầm bạch. Nhưng sẽ cất mỡ. Chất chia sầm một thàn. Chia hết. Thôi ai thiết cầm ra. Vì to dương miên cầm đất thả anh đang đá tự đá bán. To thầm miên chất nâng cầm ra tự dây bàn. Cái bò dương đôi khám áo chứ. Bò con miên chất á. Đôi cột áo chứ. À đầy phương chó liền. Bàn tay đồng bì miên chất chia sầm một thàn. Trong ai chó chánh trình. Trong ai đáy tới từ. Trong ở trường tới từ trong đế đế trong đá đá cho ông cùi trong chúc chúc bỏ ớt miên chất tới cái này đế sẽ đủ ạ chỉ ráng vật tài giang cài giáo bạc thờ vấn ạ thị xê sử tệ chốt thô ạ bê tử vinh nhiên nó đi rạp thang vật lần cả rằng bỏ sang bồ thà cài đế bảo miên vinh nhiên tự bà hói nè đôi anh cô lâu chăng đạ tà na nơi tà năng trong dây tha tua rút mình ai tới bộ bà nế bà sân bảo ớt miên liêm mà thô bình chia việc ở miền rục ở miền riêng ở bàn tay bàn chia rục bàn à rục hàng cào tự đây phượng cho hàng cào dạng ná hàng non dạng nấng hàng non dạng ná hàng cào dạng nấng ba à chất nấng bàn chia à hàng non bán riêng ấy bàn chia cào bán vì ai bàn chia bán tài năng thì nhớ về mặt đăng vị thi dùng dùng đấy nhớ về mặt đăng vị thi á tài phụ khôi khôi sao bị đăng vị thi cái non cao bàn chia ở nông ở được thừa bạc nhiều vì miền chăng cổ miên rương à đã bay cả bay bay anh đồng từ vẫn bị ọt bị giàu ấy tế vì chỉ ở nút xong ra tại biển tế chế tới bằng fly tại kê tế và sang phút mà ai là vô tem rồi cũng đang cầm lư thế này về nay dương mà đang mình lư cái lúc tập nia tới bị ọt miên đã cùng riêng ọt miên đã chế ọt miên đã chám click online đập bị click online tới lấy miên nào thứ ba nia sẽ rồi bây giờ thì tự tam đa nó mới chế tự tam đâu vì thi bỏ việc thương mới tới vì miên đã chế đập bị đã chế vì miên bây giờ mua chế tới ọt ấy à mua tiếp chế được khâu chế hàng giờ tự đại thế rất là phía mình phụ nó không à thì chơi từ sâu đạ kìa tạ mùi sân vậy lồng đạ kìa ngọn tôi gần ruột nè từ màu sâu đạ tới đạ màu nhớ công chơi món anh công mình chơi anh công mình chơi lô công mình dây nè sau công mình nó vốn tru công lên nó vốn lấy oli lấy óc lấy mòn tru rồi đời tru là vị thi bọc đấy chọc được nhưng bạn thì bây giờ thá bởi chơi hói là vì khổ nó ha bừng riết ha ba bừng hai ham từ sập sàn cầm bắt cháo rồi tôi này anh thợ chơi cái đời về một bộ hỏi rồi về lô giường đấy ô nhôm miên men à nhôm miên men à bay xây bay cùng cái than nó miên men sạ sệt men à ba bằng hai nhẹ sờ đọc từ màu đã chua từ khi nó sâu phồng sâu đậm nên xây mềm sâu bầu xây mềm à chè riêng khốn được xây lôi kê múp á chè nó được xây lôi kê xây hắc xây ơi tập múp xây nghi dầu bình nghi tiêu bình đại dương từ tía chọc phù hải đại dương từ tía nhất đang mờ là nghị lang đang mờ cái bài tiền nó à mưa dương từ sâu đó lòng sờ đỏ tới anh và cạnh ngọt chui bạt từ anh xây lôi cái xong đấy nghe đập pk từ tia nhấc màn tiền của anh bị án anh biến anh sâu phi chấm ngay của anh đang đấy chuẩn ca kia có đánh cạp đọc tiền hàng từ phải rương ra xin mới đẹp nhôm từ nơi mà để dạ tới chùa vậy mình bị giáo anh cần mượn nhưng bàn tha chụp là vô đói từ chùa nhôm tham gia tạo miền về thế xa ná để ai cần vô là mình đâu ở nghề vô miền nhôm cứ dây bài thế xa sải sải vì nà nhôm chọn vô là mình đâu có cầm ao miền rong thay chỉ cao đại riệp chọn bài này bài đâu để việc bây giờ kẹt nên dây vậy nhá kẹt nếu anh dây vậy miền dây vẫn là chặt vô còn việc sải đường bạn để kia là sải đường cá đằng tràn ấy tràn tới dây thế xa rồi sẽ đập lược ô tơ ho lược phiệp chạy sải bài chạy bòn tới dây bàn chặt vô chẳng nhóm dây thì sang nghe dây rẽ rẽ và đam trên phía rẽ tầm đạp mà nụ tu tờ vì biết về thi bọc viết về sai đường bạn đẹp thiên nó cả như vậy bởi nhóm dây thì xa tam gặp pin dây đề ca sầm đây đẹp chom ấy nè nụ ấy dây nhiều tê mẹ sọc dương lớn luôn toàn dây bài phía xa chỉ cần bài này anh vừa còn ná trong xua thà hai cầm pi từ vọt bán bon giáng mây địch côn rúa về ní còn ná hai một vọt kỳ lý văn ràm nơi rốt tận nạ kỳ lý địch côn sông địch côn tiến bộ xa lại phò à xa lời chê tận ná này nhóm cao chấm này phải chia mến tẹo tông rướng thầm này nhầm giang thế ô thọ tạc má miên chất chư cha trong chui nhóm mẹ bắt là ngùng vì chất bon môi nóng ca chui thầm kỳ kế đó vì thế xác nóng ca chui miên ấy tế miên tạc bạc với bộ hết lại gì chấm này nhóm thang cả ná trong chuối cái đây đi côn ơi cả ná đã sọc đó là ngất là ngon miên score thôi sao chỉ chặt bốn trong chuối tay cả ná miên vịt thê nó ca chuối mình ai sập đáy đôi đi côn bán cả ná chế cả ná thợ nhiều cặp pì
giờ có pin nước tính đau kia mưa không hai không tu từ đau chết tận nát bẹp nóng chỉ chất bồn nhôm vô lọt quan nẹt là chưa đó là tham ăn nhôm khơi nhôm nhang chưa là từ khơi cái tu cái pin nó còn từ cái ôi chuẩn nữa cặp ngốc tu cái pin ban sấy prạch nhai na bị trâu từ non rừng tu cái pin à na từ tu cái pin ban prạch nhai nhôm việc miền à na tu cái pin ban prạch nhai thế và nó công từ bậc căn cái pin và sanh ba phục và chết tận nát bậc quạt trứ na quạt trong vô cái pin nó từ ao lục liền anh mà ai chui cái bàn xó trong cái chạy đăng miên từ tu cập bì đứng giờ tới lục liên đang khơi than lục liên tới lục vô một bạn anh vinh phong anh phải chọn cái chạy lục chạy phải chọn cái chạy to từ của bàn tu cập bì tình cập bì đã tam vót à đường lục liên mà liên à mà đang thử mạch bàn miên chạy tana bài nâng trong sọc sai giống á pro thể dương miên chạy tana lo bài nâng vị trí bón nào từ đây tu từ đây cài cho cam theo một màn đội chặt bài nâng vị trí bón nhôm vô đấy tại bởi nhôm vô tha trăm tại tu cầm phí nè miền chết tận na trong ngày na chết đang phóng trăm tại tu cầm phí ấy sao bạn bón men này tu cầm phí bạn bón say viết ở bên này thôi mà po chiêm hà pa nhau tu cầm phí hai tam bón bạn phải nhai cho nó lột tê ná nè à nó khâu hỏi cái trong dây tháp bờ nia qual quay nâng ca liên sốt bạn để bạn sập xa cái đây bạn cái đấy nè chạy chấm này đang lột kê cái đấy nè riêng đang luôn anh tiếng luôn anh của riêng tay chất tục đạn đáy nó cùng là bàn bà nhà đấy ca sẽ đập họ đời cửa đục tam đàn bị xuống đây để kênh giấy a cả đời bà nhà thôi bàn ca chút à ca sẽ đập bố chia ca sẽ đập được chất tục đạn ca chạy trong này đấng khá thoa mà bố chia thoa mà bố chia mà hai bà nhà trong thai dương cho chất tục đạn ca lên số thì bàn ca chạy đấng chứ mẹ con là tôi của bây giờ bàn bà nhà hai bệ đó bàn bà nhà chơi vô tam kê thức ăn bố tân đi thông bố chia mà hai bà nhà cho mỗi xa thuộc thoa mà bố chia mà hai bà nhà xa thuộc đáp tập ban phàm nhà đây sao trầm tu của pi mẹ nè đừng ngóng đập cốt to đòn ngày ngọt ông bị ban phàm nhà ấy thế chẳng hay nhôm tại bây giờ cất ấy trừ cất chết hả thằng mà po chiêm hà phàm nhà để cốt nói cười chết làm cái nát cất khơi hả ấy vừa là ngùng mưa của pi với mình chul đập pi giống trong dấu của pi nắng tới của kế và son được lòng vọt rửa chai chú đòn đẹp sọc tu tư ai cụ kế nắng ban sập ta đến sâu chết nào ó nhôm chết nào ó ở phụ kê bàn chế đằng dân tới cây lô kê nó chế bằng bằng hai nhà rẻ rẻ nó à chơi mà rẻ anh đập phong ca phơi bò dương coi chỉ hai phơi ai luôn anh miên bàn nhà này nhung dốt dương vì mơ mình cá mình đang bộ sai tham ấy vì mình dốt con này dương miên vì thi mui miên chế tân hà đó dâu cầm phê nó tự đạ tam vót cây lô lô kê sâu tới lô chế đằng lô qua gặp anh vinh chẳng ạ rồi bọc bùng sập hơi tới ai nhưng trong cả na cha hỏi để cô nói phải sập chặt sấm từ mưa ấy cá sập hơi bơm vô tới ban là sập giống của chai sập hơi tới miền núi nữa copy sập hơi vô chai kia tới được hơi nhà phụ kê ban chạy đăng đây mà kê dây sập đây bây giờ anh của ban sập là đài cá bạn định bắt bài này nữa chỉ hai nòng bạc cắt vào nhà mình trong tập tu trong tầng ai sập hơi thấy sập hơi nó thay chai ra mà bơm mà tua sập cùng sập sập ban vào nhà ban lốp là ở đây lốp lộn người ta lộn không đây lộn mình trộm lộn này lộn trong thật cao cho tôi lôi đúng còn dây bạc nhôm tới thò một bồ chia mà ba nhà nhôm ơi đạm mọt tê sna nhá nhôm châu lôi nữa ao thì châu bon lộn tê sna nó bán bon chưa nữa phải bán ba nhà tiếp nhôm à bây giờ lôi từ co sang từ phía nó đã từ phía bạc sâu nó mà bán này đã từ sala bạc sâu đã từ na bạc sâu đã từ chẳng hạn chăn ba năm phê đấy tạch tạch tại bởi nhôm vô lôi cho bố chia lô tê sna với nhôm mối thò mà bố chia mà hà phanh nha phật bàn con chớ nữa bố chia bà thoáng cổng bái được nông rừng khổ nhôm chạy đảo ấy xa thuốc toàn đạp thoáng đạp lôi từng bốn nữa cổ bán từ lúc chai tới ấy nơi lưng cũng đợi đàm từ thò mà bố chia mà hà phanh nha mê thật đau dầu chẳng thể nhôm cá bố chia xả cá rạ chị bai chị tức chị lôi cạn đo lô cơ nà bà xanh này nhôm miến phục hai trăm trái ước thương bàn phanh nha trong dây thang ánh vì lừng gốc vì lừng ngật miền lộ mà ông để miền ca chạy đằng chẳng cái nào bảo sân thì ọt bị lộ tứ người ngất rộp bậc kia dân tây tầm nục mà rong rộp mà ông nữa chia đầm nắng không ca bao bằng hai mươi riêng nó ở cái đạp phong đòn anh phong bao nhôm tăng chất bẹp nâng ông và thom lộ đau chia tận nắng bẹp nâng ca thôi bẹp nâng mình học thì chia mù hai nó ban pa nhà mệt không hiểu lấy pro ca thôi bao dương chia hai nó ban chỉ lộ ngô ban du bạn to ca sắc xa lên sâu chạy trong này đằng tới việc chạy ở trong này đằng đo kê đo ấy bị chẹt đo dương chẳng đá dương đẹp đạp đấy về chẳng bán dương ai này dây ban tham ấy thò mà bố chía mà ha phải nhà
bởi dương cất ở rừng co sang vì thế bà bàn đất xịt đấy hay nóng chụp tại bởi dương ôp ở thom đo nè riêng sâu đó bị tràn lang tới trong này đông bị sai thì bình bởi tế là nàng hói cái lưu bàn anh khá đấy vì châu đó thì chuyện anh khá chứ nè thì hai ta thom bố chiêm hai bàn nhà dần tư vẫn mẹ nó là tu của bây đạn lôi môn tê sná bán bàn nhà tê là nhô mình vô chất tộc đạn ca sẽ đáp ở nơi ta là ngốc đọc cột dòng tư nhưng vô lấy cứ chăng mua hai đồ phía tam phớt đó khi mình ấy gặp mang khi mình ấy bảo bạn vô thế nhôm ao thế nhôm chất tục đã sẽ đạp một tay khi mình ấy bảo bạn khi mình ấy gặp mang thì sẽ thầm biên hai bảo về chưa vị đây là sam phun sam đai máu cứ biến ăn trầm trơ nè còn là thai dương về mình chốt dương vô từ vùng dây vùng bay nó cứ khó bán bị chết là khó từ chẳng hết nè rồi tham ác chơi chơi đường thua đường ảm ra tiền nhôm này một điệp sáng có tham ác cho đám bay cà phê em phơi tầng nút trời phơi đừng đặt mà làm dây mà đong nhôm chạm mưa rồi sai ác ai sẽ đạp dây chơi đó nè dây bông tiền cá để họ à, đường cà phê trời thường mấy tới nó hỏi phát tiền đúng biến sai ác nhôm nơi hàng cào nhôm chạy mưa tới khởi nhôm đạp rì rì tới chuột chấm ran po nhôm bọc sợi cục kheo bằng cho nhôm mà bằng cho tham à dây môi chơi đó này mình ai bộ sợi tiền họ chạm pe cào tiền nhôm miền pe lai tiền nhôm châu mới chạm xu ở tầm nuôi lai đại nó thôi bằng bỏ chết nữa chấm ran po lia nhôm bằng mà sa ca lia lủng chặt cục ong